Apay, akastoy ti Biag. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano sumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangadan tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti Biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag na orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam. Anag pailingad itinagan aroni, nga iti agdama, kat adda ijay Macau. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti family Abalos dita Kamarin Caloocan from Arlene Abalos, ni Adriel Selvor dita Taiwan from Bacarra, Ilocos Norte, dala Arnie, Emmy, Annalyn, Cynthia, Montero Candaileg family dita Saguday, Quirino from Vilma, Daileg. Ni Comare Masbus dita Cyprus from Bagulin, La Union. Shout out mat ka ni Emma Cardenas dita Hong Kong. Ti Barnacha, Tamayo, Yadaw, Kabasal and Lanas family. Kang runaan kanilakay ko ni June Lanas kan anak ko ani John Clifford. Dita Minabang, Ilagan City, Isabela from Maricel Varnacha. Sister ko ani Lilia Asuncion Mendoza dita United Arab Emirates. Kan Asuncion family dita Kabatuan, Isabela from Jeremy Asuncion. Happy birthday kanilakay ko Freddy Sotelo inton December 1. Kan kablaaw kadagiti dua nga anak ko from Villa Valley dita Urdaneta, Pangasinan from Aritao, Nueva Vizcaya. Ni tatay ko Elmer Laed, stepmother ko ni Cherry Laed, ijay San Juan.
nilakay ko Rambo Adorable, kan katugangak Dimas kan Gina Adorable, kan ipag ko Rona Adorable Lopez from Hazel Adorable. Ni Jenny sa Jay Lantau Islands, Hong Kong from Vina Marcelo Vlogs. Kadagiti amin nakadwak iti trabaho, da Hazel, Diane, Roel, Florenda, Marilyn, Lizelle can Lorraine from Shands Padilla. Shout out mat ka ni Baby Moke, ni Ann Gutierrez dita Kuwait, ni Jen Peblo dita New Taipei, Taiwan, ni Apong Maria dita Terrero, ni Manang Rita Lomboy from Virginia, Madrid. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Ronnie. Dear Manang Emmy, Ronnie latan ti awag mo kanyak. Iti agdama kat adaak dito'y Macau. Saan adito'y ti umuna a lugar nga ayan ko manang, ngam kinay kayat kun ti immakar, tapno makaliklikak laeng iti sigurado apakaisagmakan. Kinapudno na manang, no saan laeng akastoy ti sitwasyon ita, kayat ko ti umakar iti sabali apagilyan. Ngam gapo nga rod iti pandemya, an-anusan kanagan anadaklatan ditoy. Adapadas ko iti damo a lugar nga ayan ko manang, kat iso ti kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Takayat ko mat ti makaibati iti leksyon, nang runa kadagiti padak nga agsaksakripisyo dito'y balasi utaaw. Rugyak ti agsalaysay manang, idi kasangsangpet ko iti damo a lugar anapanak. Ngam pangaasim ko ma, tadi mon dakdakamatan no sa dino. I hope you understand all the things I told you, Lonnie. Yes, madam. I understand. As I said, you will sleep there. Ito do na ti bodega da. Yes, madam. You start working 6 a.m. I don't like lazy people. You understand? Yes, madam. By the way, give me your documents. What? But why, madam? I want to be sure that you will do nothing stupid while you are working here. So give me your documents. But No excuses, Lonnie. Just give me your documents or you leave my house. madam, Come on, give it to me. Don't make me angry. You don't want me if I'm angry. Give me your documents. Si kagayam ti kabarbaro ang hardinero ti pamilya Ching. Siyak ni Veron. siyakmat ni Ronnie. Maragsa ka na kamakamamukan ka, kabayan. Aganad ka kadagiti amom. At dan sa samsamantong dagita. Ha? Sumagmamanon a kailyan tayo tinaglibas manipod kadakwada. Kalpasan anaala dati passport da. Anya ti kaat mo asawan, Veron? Nauyong dagiti agasawa Ching. Di lalaki, manyakis pay. Anya? Day tatiak paiso. Di naudi ababa unan da Pilipina. Dandanin na ramos. Naimbaglaangan, tasan anatuloy. Anya? Apay asa na nag-report? At datayo dito'y sa bali apagilyan. Saan tayo basta makapag-report ka dagiti otoridad dito'y? Nang runa no saan alegal ti ipapantayo dito'y? Sika nga'y, legal ka kadi? Ay sus, iti kasta reaksyon mo, amuklatan. Tinasayaat, urnusam ti amin a dokumentum, kabayatan ti kaadam dito'y. Iti kasta, saan ka maisagmak?
Saan da kapag danagan dito'y tatang? Okay akmat dito'y. Sigurado ka, anak. At ang amin na pasamak dito'y Pilipinas ka. Ngaan niya tatang? Dagiti dadto ma-recruit yan ang recruit ka. Ang reklamo da. Anya? Apay tatang? Ay naanak ka. Kat nubugos mo't kayam di agency aday jay. Pudno ka ba ulanda dagi patulot iti tao dita ngum saan ka rumot alegal. Tatang? Iso nagdanag ak iti nagwaras sa adamag. Si kaadagos tinapanunot kaw, anak kaw. Saan da kapag danagan ko nakmet tatang? Natalgada ka nakadanon dito'y. Kadi ka agdanag tagan nadak. Siguradwak day ta. This money is for you, Lonnie. Huh? But why, madam? Why are you giving me money? Gift. A gift for you. Huh? I cannot understand, madam. It's not my birthday or anything. But why are you giving me gift? Because I want to. Come on. Get it, Lonnie. I'm sorry, madam. I can't accept that. As I've said, there's no reason for me to accept that gift. Oh. Okay. It's up to you. If you don't want it, it's okay. But I'm sure one day you will accept my gift. That's for sure, Lonnie. Nas naawak, itikas jay nga imbaga kanyak ti amok a babae manang Emmy. Gamjaklatan ing kaskaso day di anapasamak. Kalpasan ti 2 bulan, akaadak iti ayan ti pamilya a nagtrabahuak, naamamok ni Mr. Ching. Madlaw a nauyong, ken kanayon nga agungunget. Jak amuno anya ti negosyo da, takada 3 bulan santo agawid ti amok a lalaki. Ngam awanan ti bibiyang ko, tatikayat ko ket agtrabaho ak. Nagtantanangak iti kaaddak iti pagtaengan ti pamilya a nagpaayak manang Emmy. Tati kanayon a pampanunutek, ket ti imbalaag kanyak ti babaunan ti kaarubada. Agingga iti maysa nga aldaw. I want you to give me a massage, Lonnie. What? Madam, I think it's not appropriate for me giving you a massage. Why not? You are working for me. You should follow anything I tell you. I know that, madam, but I'm shy. Oh, come on, Lonnie. Don't be shy. Just give me a massage so I can relax. I'm sorry, madam. I will do anything, but not that. As I've said, it's not proper, and I'm shy. Don't be shy. It's just the 2 of us here. Nobody but us. That's why I can't do it, madam. I'm sorry. I just can't do it.
Aday ta mapaspasama ka. Madlaw ti iwas ti amo ka babae. Adda pa nagkurso na na kanyak. Narigatan. Ang mga nupalpalabugan nakmat. Sana rumbang nga pasisira pak iti idijaya na kanya kakwarta. Tano mailibsungak. Ang mga nudjakon makaawit asi kakarad ka di Pilipinas. Sapay na uyong ta asawa na. Pudnoan na minsan pailangan nga nakasaritak. Manipod nagpaayak ditoy. Nga marik nakasabalit o galit asawa na. Panagkunak nakasagana di pumatay ng maagrabyado. Iso arumbag lang agan nadak. Jack kayat di maisagma. Lonnie, where are you? Ha? Lonnie! Ay ayaban nakmanin ni madam. Apay man nga ta. Lonnie! Where are you? Mapanak na tanita yan na. Narigat no Jack nagpakita kan ko na. Ngam agan nadak. Our bedroom. I cannot move the cabinet. Madam? Come, help me move our cabinet so I can fix our room. Just move the cabinet, madam? Nothing else? Nothing else. Just move the cabinet. Why are you so nervous, Lonnie? Just keep calm. I will not hurt you. Madam. Come on, Lonnie. Help me move the cabinet so I can fix our room. Come on. Yes, madam. Good boy. Don't worry. I will give you something in return. Huh? What is that, madam? I will give you back your documents if you do whatever I want. Is that true, madam? Yes, Lonnie. I promise. I'll give you back your documents. Just do anything I tell you. About you, Lonnie. You're really great. This is wrong, madam. This is not right. Come on. I know you like me too. I know you like what happened between us. Don't you worry. No one will know about this. My husband will kill you if he'll find out. What? Yes. My husband loved me so much, and he will do anything for me. But if he finds out about this, he will kill you. Madam, where are my documents? Why are you asking? You promised me that you'll give me back my documents. After getting back your documents, you're leaving? Huh? I will still keep your documents, so you will not leave me, Lonnie. What? I don't want you to leave me, so I'm sorry. I will still keep your documents. Nadagsan a basol, kan talagamot asaan a maiparbeng ti inaramid ko, manang Emi. Ngam nalabit aga po itigagar ko, a maala kon dagiti documents ko,
Imanugot aklatan iti amin akayat ti amok a babae. Ngem kalpasan na, nalaos ti babawik. Tasaan at tinungpal ni Madam ti Inkarina, iso nga awan tinaaramidak. Manipud idin, sinipsiputak ti amin at tignay ni Madam. May sa tirantak manang Emi, ti maalakon dagiti documents ko. Kalpasan na, aglibas akmeten iti pagpapaayak. Makaammuditan no sa dino ti papanak. Kabayatan apalpaliiwak ti amok a babae, rinugyak meten tinagdamdamag ken ni Veron, no anya ti rumbeng nga aramidak. Insurat ko ti contact number ti makatulong kan karoni. Ti kagdanag, ibagamlaeng kan kwa na asyak tinangibagaken ka, maipapanken kwa na. Sigurado at tulungan na ka. Agyaman ak Veron, naimbaglaeng tanda ka. Dakkel at tulungan na maamu ka. Awan na nyaman na, Ronnie. Ti kadiamom a babae tinangilamang iti documents mo? Uwan Veron. At dapay may sanadlaw ko. Manipod nagpaayak ditoy. Talo aging katupat nga aldaw lang ti kada ti amo ka lalaki. Kalpasan ti kada talo bulan. Anya aya ti trabaho ti amom a lalaki, Ronnie. Diyak mo Veron. Diyak mo't kaya tagdamag. Tama nga anya kiti ti panunutan da. May salang tinadlaw ko. Nauyong ti amo ka lalaki. Mamati ak akabailan na tagdangran. Sigurado dayta, naibagak matenken ka ti dandani pannakaramos ti kailyan tayo a Pilipina ang nagpaay kadakwada. Saan ayo? Wen Veron, iso asyak. Kaya't kumutin taglibas manipod kadakwada. Nga masapol ang maalak nga umuna dagiti documents ko nga inlemang ti amok a babae. Amangan na umakarak kita amo, tatang. Apay anak kaw, nauyong ka di ti amaw. Awan pa'y makataon ti kadam kadakwada. Kwa. Saan mo, tatang? Ayos mo ti amok. Medyo kuripot na lang amin. Atya? Nga madaw makarak, tatang. Dakdakil ti sweldo. Kastaya. Wan, tatang. Nalaklaka makaurnungak no dakdakil ti sweldok. Iso nga umakarak ita amo. Naimbag no palubusan da kadagiti amo, katadan sa kontrata pinirmaam kadakwada nga imbagam iti sanaya. Kwa tatang. Nakasaritak idan. Imanugot damit. Kastaya. Uwan tatang. Alangar ko din tatang. Putdo kung ti saritaan tayo Tama sapol nga min nagtrabaho akon. Malangar anak kaw. Agan nagkakanayon dita. Uwan tatang. Bye. Pasensya kan tatang. Masapol nga agulbudak kan ka. Taplosan kang agdanag may papankanyak. Masapol nga ituloy ko matasiputan ti hamok ka babae. Masapol ang maala kong dagiti documents ko nga inlamang na. Beginning to like you more, Lonnie. You don't hesitate to do things I want you to do now. Not like before. I realize that I need those money you're giving me, madam. Oh, you Filipinos, you always like money. There
is only one thing that is important to you Filipinos. Money. That's not true, madam. There are also Filipinos who don't care about money. Oh, I don't believe you, Lonnie. Madam. I already know many of you. Nothing is important but money. Always money. But don't worry. I will keep your money because I really like you, Lonnie. I like you more than my husband. Darasag tagsukahan dito silid na madam. Bayat ti kaadana iti banyong agdigdigos. Masapo lang masaraka kung dagiti documents ko. Ngayon lumang na. Diyos ko, makita ko man ti sapsapulag. Diyak kahit agnanayo na mailumlum iti basol iti dayto a lugar. Diyak lakid. Iso dayto yan. Inlaok na gayam dito ayan dagiti libro ang nakasalansan dito silid dayto asawa na. Alaal kong dagiti documents ko. Kalpasan na. Isimpak mo't lang dagiti adda dito eh. Apama na maisimpak dagito eh. Darasat mo't aglibas. Pumanaw ako na. Sakbay ang may sagmakak gapo iti amok a babae. Ginundawayak nga rod daydi akan ito, manang Emmy. Apaman anasarakak dagiti documents ko, dinardaras ko matan ti pimanaw iti balay dagiti amok. Kat sinarak ko ti tao nga imbaga ni Veron a makatulong kanyak. May samot laeng a Pilipina dayjay manang. Kat nalaos ti panagyaman ko, tadinak binaybayan. Insalaysay ko kenkwana ti amin, ken siniguradok met nga awan ti dakes nga inaramid ko iti balay ti amok. Awan ti tinakaw ko nga uray sentimo. Tilaeng nadagsen a basol ko, ket ti panang tutup ko iti amok a babae. Tinadakamat a tao metlaeng tinang tulong kanyak, isu nga dak ita dito'y Macau nga agtrab-trabaho. Kan tultulungan nakmatlaeng, tapno maisimpak ti papeles ko, kat agbalinan aligal ti kaaddak dito'y balasiw taaw. Amok ang nagbidutak iti kaaddak iti balay ti sigud nga amok manang. Gapukat nga rod iti panang tutup ko kankwana. Ngam mamati kayo manwan no saan, pagbabawyan kan ikidkid dawak iti pamakawan ti nagbasulak. Daytoy tipadas ko, to'y pagayam mo, Ronnie. Pagayam a Ronnie, umuna iti amin, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Pudno a pakaadawan iti adal ti pakasaritaam pagayam ko. Saan mo laeng anailanad iti surat mo, no addan asawam anapanawam dito'y pagilyan. Ngam ti dayawag kan ka, iso ti kunam a pagbababawyan, kan ikidkid dawam iti pamakawan ti nagbasulam. Kat ibalakad kumat, ano dumteng ti kanito, a maikan ka iti kanito nga agtrabaho, iti sabali a pagilyan, di mon palabasan, taawan ti makaam mo,
no anyakit di ti pampanunutan ti sigud nga amom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biag. Mapu